Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya koumor azadi ziyán asé, yían yar beci age dóra onora wapes bek fai felaita, zetará niki ham gorédde asé, ítara zodi Rohingya koumor azadi faibar erada loiyóre, niyot loiyóre ham goríto bóli, buijjó né? Lekin zetará ham gorédde asé, ítara azadi faibar niyot loiyóre no, zeéndilla niki añára tuáñra daily ham goríde asé, kessúye zal bo, kessúye mura zo, kessúye duandara biso, endilla zibá niki nizor fet falibolla, fuziyan falibar erada loiyóre goróde asé. Endilla kessú maincé Rohingya koumor hókolla ham gorír hoiyóre, endilla daily nizor hamor dhílla goríyóre goróde tola bóliyóre endilla óiye de. Háir bái ókkol, onora video re gura fúniba ar positive hísabe fúniba. Añí honíkkare eçé, mani ki nohó, target gorídde no, ar honíkkare attack gorídde no, buijjó niya? Ziín niki kessú hákikot ókkol beci beci Rohingya ókkolottu añí bout kisimor dhoilla bodhoilla tahakikat gorí saiyí de asé. Ín motafe Rohingya koumorttú hoódde yían motafe, yar baade zetará ham gorér hoódde asé, ítarar gorá motafe mile sailé waki sóiyi de dahá za. Mesalor toror onorare añí kessú hotá hoiyí bái ókkol. Aziya kessú Rohingya koumor bútore Rohingya koumolla ham gorír hoiyóre nam diyé 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór, 25 bosór ói giyé goi de uddú asé. Buijjó né, ham gorír hoiyóre Rohingya koumolla bóliyóre. Honó dhikkáttu 1% zora borabor Rohingya koumolla faida óiye de dahá no zar. Onora só. Te ki dahá ká no zar aziya, ehón hotá yían beci zoruri de. Osol hotá óilde yían hoilé, ze maincé ham gorédde asé sóiyi sóiyi, ítara ki Arkanot tákiyóre ham gorér, yáto oinno decór mazé ham gorér. Buijjó né? Ar zetará ham gorér hoódde asé, ítara ki añára tuáñrar dhoilla dec sára báca, yáto ze decót giyé decór already citizen asé ítarattú. Buijjó né? Ehón osol hotá óilde yían. Aziya zodi zetará ham gorér hoódde asé, ítara citizen faibar erada loiyóre goittó bóliyóre, mani ítarattú citizen no táito bóli, ítara mani ki nohó, decór hók hoóde yían, right hoóde yían hondilla de, nizor fuziyan de duk fadde, toklif fadde, ikká ikká, ín zodi nize ehsas gorí faitto, nizor góror buzor óito bóli, e thaimot ze nize ki goittó de, yíanor mazé dáp gorí óre goittó de, lekin ehón yían no. Aziya 15 bosór, 20 bosór no, ítarattú zodi mumkin aró 1000 bosór hoyat fadde no hoilé dua, ziyán niki gorédde asé, ze system loi ze rasta de gorédde asé, yían be gorát tákibo de, honódin oinno ham Bormar decór koume ziyán asé de asé, gorédde asé, yían no goríbo. Lekin Bormar decór mazé oinno oinno koume ziyán niki ham yían gorédde asé, moidanot zolot lamiyóre, yíanoré support goríbo, Rohingyalla ham gorér hoódde ítara. Buijjó né? Yíanoré support goríbo, lekin Rohingya koumottú gorédde no hoilé, Rohingya koume neli gorédde no hoilé, yíanoré support no goríbo. Buijjó né ze, kiyólla no goríbo de, Rohingya koumottú zodi gorédde no hoilé, Rohingya koume gorédde yíanor zoriya ítara azadi fai félaibo. Azadi fadde no hoódde hoilé, nize ziyán niki daily ham asé de asé, yían keéngorí goríbo. Onora só bái ókkol, añára así de dec yíanor mazé de aró oinno oinno kessú zagar mazé kessú maincé hoiyé de añí fúinni. Ítara bas hudún hudún thaim asé de, endilla ekkán gór fa, yáto gór duar duandara baníbolla lo, lekin oinno ham luma nái. Buijjó niya? Gór yíanoré zeçé 5 dine céc gorí faribó, complete nal gorí faribó, zeto fare eto din 5 dinor zagar mazé 1 mac. Buijjó né? Direct endilla gorí de uddú asé, hodún maincé hodé fúinnom de eriya, lamba gorí féle de thaim zeéne barai féla hoór de thaim. Buijjó né? Yían yó Rohingya koumor hálot ehón endilla óiye. Nize zetará ham gorér hoódde asé, ítarar fura life furai zai baade tarar fuziyan de uddú yían goríbo, generation by generation Rohingya koumolla ham gorír hoiyóre. Buijjó né? Lekin Rohingya koumolla honó faida no óibo. Buijjó né ziya? Toi Rohingya koume hondilla duk fadde, toklif fadde, ziín Arkanot asé, Bangladecót asé, oinno oinno decór mazé refugee boni onor card dóri asé de asé, ítara hoi fadde Rohingya koumor asól hákikot hondilla de. Ó maincé hoi no fare zetará oinno oinno decór mazé giyé goi, e decór already citizen right bekkún asé, furafuri complete íta uggwá e decór citizen. Buijjó né? Rohingya loiyóre, Rohingyar citizen loi tará loiyóre honó baza nái. Buijjó né? Toi aziya ítara Bormar decót oinno oinno koum NUG gorér, dhoilla bodhoilla ziín niki gorédde asé, dhoilla bodhoilla hátiyar dóre, ínoré support goré abbar. Buijjó niya? Lekin Rohingya koumor gínoré no goré. Mesalor toror só, zibá niki Rohingya koumor hókolla uggwá tonzim Arkanor mazé asé, zolor mazé asé, ítara beca beci mani ki nohó, nizor jan ókkol kurbani diyé de asé Rohingya koumor azadilla bóliyóre, ar beca beci Rohingya koumor ducmon ókkolóre házaror uore jahannamot foóñsaiye ar gali goijjé de asé. Ítararé ki hoó? Hóde ítara hóde Rohingya koumoré represent no goré, Rohingya koume taráre support no goré, Rohingya koumre taráre honó baza nái. Lekin e hotágan, e hotá ín hoói baade aziya só bái ókkol onora, zetará Rohingyalla koumolla ham gorór hoódde asé, ítara sirif Rohingya koumoré bóñt dedde no, duniyaré uddúa bóñt der. Buijjó né? Statement ókkol dhoilla bodhoilla hoói hoóire duniyaré hoódde ki fólana tararé hoóde Rohingya koum loiyóre represent no goré. Lekin Rohingya koume yar age zibá niki Zafor Arkani asé, Allah jonnot ata gorouk, social media mazé bút goijjíl de cótkora 98% Rohingya koume ítararé represent goittó, mani support goittó, mani represent gorédde eri. Buijjó né? Yar baade goto December macór 25 tarikká só Bangladecór refugee camp or mazé házar házar zeggún manúic aiccé de asé, yar age de niki social media t accíl de. Buijjó né? Goto December or 25 tarikká ziín niki aiccé de asé, direct reality mazé, asoliyotor mazé, refugee camp or mazé zoma óiyore. Buijjó né? Rohingya koume ziín niki naraye tokbir lagaiyé de asé, dhoilla bodhoilla, har nam dóriyore, har hon party r nam dóriyore goijjé de onora fúinno. Yíanoré hoóde represent gorá. Tuáñra zetará Rohingya koumor hélaf goródde asé, tuáñra represent no goróde asól mazé Rohingya koum loi. Buijjó né? Tuáñra ende Rohingyar nam asé, no ekkán Musolmanor nam faila, no Arkanor citizen lager. Tuáñra Arkanor no de, tuáñra ze decót asó, e dec itte tuáñra, e decor citizen asé, tuñí e decor. Buijjó niya? Te aziya no Rohingya koumolla sói gorí ham gorór, no Rohingya koumolla sói gorí ham goródde ítarar ham goittó dór. Toi étalla bóli óre kissú Rohingya koume hoódde, Rohingya koumottú oinno oinno dece, Arkanor mazé oinno koume zeilla gorí gorér, citizen olla bóli, hók olla bóli, Rohingya koume yó yían goró. Ar zonor acá no goijjó. Buijjó né? Zetarár acá goijjó de asé, ítara tuáñr dhoilla gorí zindigi no guzarer. Ze kuñriye anda fare, e kuñrir hunde zane de hó. Buijjó né? Maincé uggúa bosón hoó de. Zetará niki Arkanor mazé zulum hór, toziyat asó, ocántit asó, tuáñra zano de. Zetarár hoódde asé, ítara e decor citizen, ítara sáf hór mazé turki mari mari dece bidece duñri duñri farer. Buijjó né? Moza mari mari óre. Íinoré giya hoó niki, íinoré refugee hoó niki, íinoré mozlum hoó niki, eh? Ítara Rohingya koum loiyóre represent no goré de. Buijjó niya? Te hás gorí bái, enolla añí video ibá banai de, kissú maincóttu duk laibo. Lekin onoráre ziín niki añí hoóidde asé, iín Rohingya koumor awaz onorár muúntu añí aní didde. Buijjó niya? Becá beci Rohingya awam pablik ókkol asé de asé, zetará niki Rohingya koumoré hotá iín yad gorí dibolla saádde. Lekin ítarattú honó platform nái, social media, Facebook, YouTube, ze honó zagat, WhatsApp group ot hoilé yó eçe duizone fúne, fañszone fúne, iín honó ham no. Buijjó né? Étalla bóli Rohingya koum hoóde, Rohingya koumoré aziya gór sára, bari sára, dec sára, bekkún sára gorí félaiye sáf. Buijjó né ziya? Sirif Rohingya koumoré no, buijjó né? Arkanor mazé oinno oinno ziín niki koum ókkol asé de asé, kamaiya tamaiya dhoilla bodhoilla ziín niki asé uwá, buijjó né? Arkanor omota ikká uddúa Mog bagi ókkole maramari gorá cúru goijjé uwá. Buijjó né? Arkanor mazé honó Musolmanoré ki goittó no dibo, eçe tákito no dibo. Íba mone hoilé Rohingya uggúa, oinno uggúa, tuáñr dórmo Musolman, tuñí Mog bagir ducmon, Mogor ducmon. Tuáñre hámaka sóradde dhuñre attack goríbo. Goto buidbar din onorá fúinno to, añárar Arkanor omota Moge ki ki gorédde. Toi aziya Rohingya koumor beci ocánti perecanir hotá bái enol. Nize zetará niki ham gorór hoódde asé, ítara de cótkora 1% ham uddúa Rohingya koumolla gorí no fare. No tará nize gorí faijjé, no Rohingya koumottú uggúa maroiya party banai faijjé Arkanor mazé, no Arkanor mazé sóiyi sóiyi maredde ítaralla ekkán ador muhábbot foida gorí faijjé. Bolke thaime thaime mani ki no fólana tara hoóde Rohingya koum loiyóre represent no goré, ítara terrorist, hénle húnle ikká gorí gorí duniyar muúntu duniyaré boóñdde. Boóñdde de ar ikká hotá, buijjó né, yían bor óine no. Hoóde Rohingya koum loiyóre ítara loi mani ki no honó baza nái en hoiya. Rohingya koum loi tara loi baza no táile sai Bangladecor refugee camp or mazé edin na moka diyé de. Buijjó né, December or 25 tarikor din ítara daháiye asól hakikot. Hontará loiyóre hontará represent goré né no goré. Buijjó né? Hár uggúa cótkara Rohingya koumor, 99% Rohingya koumor dilor bútore zodi tuáñra kúli soódde no hoódde hoilé, ítarar nam tarár sínar bútore dekíba dobaiya tákibo. Buijjó né? Cótkara 2-1%, 3% manúic ókkol zodi asé de no hoiléyo, ziín niki high end ókkolor, mani ki, generation asé de asé, family ókkol asé de asé, Rohingya biyari ókkolor, íinor be faiba de. Buijjó né? Ítara honódin support no goríbo, ítarattú Arkanor azadiyó no lar. Buijjó niya? Te añí honíkkar honó support taport, ítara support goró, ítara en goró, on goró, en honó kessú hoidde no bái enol. Buijjó niya? Rohingya koumor ziín niki nathok drama ókkol soledde asé, iín tuáñrare añí dahái didde. Toi añí tuáñrare dahái dibar age, añáre endilla awam pablik ókkol bái ende hoiyé de asé, étalla onorare añí hoidde. Hámica añí Rohingya koumor honó uggwá tonzim loiyóre, aññí loiyóre honó baza nái. Tonzim zibá asé de asé, íba moidanor uggwá, yáto duniyar tonzim uggwá, honikka loi aññí baza nái, buijjó né? Aññí loiyóre honikka loi ducmoniyo nái, dustidariyo nái, honikka ekkán bálai goijjé, bálai gan dahái di, burai goijjé, burai gan dahái di, yáto honó uggwá awam pablik ókkole Rohingya koumolla ekkán mesej diyé, buijjó né? Ar zone hoiyé añára abas loiyóre tuáñrare buzái di, hotá óilo de yián. Toi etolla bái ainol, Rohingya koumottú ahéri rasta asé de, Bormar decór oinno oinno koume ziyán gorédde asé, tuáñra yó yián goró. Buijjó né? Alhamdulillah, dahá zar Rohingya koum ehón noya goríyore, mumike boredde beci dahá zar, macállah, Rohingya koumor zindigi lori dórai ókkol asé. Yar bade zin awam bái ain ókkol asé de asé, ítara yó bec bák lori ókkol dóribolla buli toiyar ói giyói de dahá zar, kiyólla añára honikka rikka acá goríbar nái de ehón, nizor lori nize dóriyoré, nizor Arkanoré wapes bek loibolla. En hoiyóre beci dahá zar, macállah. Allaye Rohingya koumoré yaki hedayot der, yaki suk kúli diye, mumike te aró bec gorí dók, Rohingya koumor honnúa wafadar, honnúa bewafa, Rohingya koume saf gorí sai fariban, honnán rasta golot ar honnán sóiyi, yiáno forok gorí fariban. Háir, aññí dóri céc gorí dir. Bái ainol, hotá ziyán hoiyé de asé, yián honikkar aññí target attack goijjí de no. Asól hakikot onoráre aññí dahái de, tuáñra positive hísabe saf goríyoré, diyan diyoré buzó. Aññí hoiyé de, yáttu aró murhai beci buzíba onorá. Toi yar bade e hotágan onoráre aññí zanai de, zetará social mediar wasita loiyóre duniyar muúntu Rohingya koumor uore zulum sitom ókkol ódde ziín niki asé, buzódde, yiánoró aññí beci beci cúkuriya gorí hámica bái ainol, en no de ki aññí yiánor hélafe no, no, aññí yiánoré yó hemayot gorí de éçe bútore. Buijjó né? Lekin e hotágan onoráttu monot raká foribó de, ze maincóre hotá hoóiyoré fúnai fare, mane de asé, íbaré hoóiyoré faida asé de, no mane de íbaré hoóiyoré faida nái. Buijjó niya? Lati háile háttol, lati no háile no fage hoóde bosón fúinno né, endilla hotá. Ziín niki Bormar decór tuáñra Mog Bormare mana goródde asé, Mog Bormare endilla goríbolla, on goríbolla, on goríbolla hoó, tuáñra duniyar honókkan decóre, honókkan decór hókumotóre tuáñra hoór, ítara sidá Bormare mari mariyóre, eén gorí, oón goríyóre honódin ítara no hoibó. Buijjó né? Añára tuáñra duniyaré bisar dir, duniyar zaré bisar didde asé, ítara Bormare mana gorí saibó, ekkán statement leki, ekkán post leki, ekkán habos leki, ekkán ceçi leki, manile manilo, no manile nái. Ódode dhoilla. Buijjó niya? Lekin hotá yián monot raká foribó de, ziín Bormar koum asé, ín cúor haiya koum. Buijjó né? Cúoror hondilla sam dhaço hoó fúinno né, maincé hoó de fúinno né, eén gorí mana goille hoó de no fúnos hoó de tor hoó de cúoror dhilla keén sam dhaço tor eén hoó de fúinno né. Te Bormar Mog Borma koum ziín asé, ín cúor há de koum, ítarar sam endilla dhaço. Ítararé mana gorí saiyó, mana goijjé mainné, buijjó né? Manile thík asé, no manedde no hoilé ki gorá foribó, buijjó né? Toi aziya foijjonto ehóno ítara manedde en nái. Buijjó né? Beci deri foijjonto aró zulum goríyore aiyédde. Ehóno thaim mazé ekkan tat internet tinternet dua bondo goríyore endilla gorí duniyaiye honikka no zane fán gorí. Eén gorí mozlum Rohingya koumoré zulum gorér e zalem ókkole. Buijjó né? Toi etolla Rohingya koumottú zetará niki ham gorír hoódde asé, tuáñra zodi sóiyi sóiyi ham goródde no hoilé, hoódde duniyaré buzáiso, buijjó né? Buzái sailá, no maner, no buzódde no hoilé toré mariyum. Buijjó né? Fiçaré búte dhora hoó de fúinno né? Te Rohingya koumottú fiçibólla toi moóic asé. Toi lekin tuáñra nize zetará fiçibólla toiyar ódde asé, ítararé sidá ki hoór? Rohingya koum loi tará loi baza nái en hoór, ítara en terrorist en hoór. Toi keéngorí goríba? Buijjó né? Lekin aziya Arkanor mazé zetará niki hátiyar dóijje de asé, ítarar bútore eén uggúa Rohingya nái de zulum no há de Mogottú. Sirif ítara no, 40 lak, yáto 40 lakor uore Rohingya ziín asé, bekkúne zulum háiye, zulum há mazé bekkúne háiye. Lekin eçe hodúne bec háiye, zetarár maa baforé mari félaiye, femiliré mari félaiye, zetarár femilir membar ókkolor bútoror maiyafuaindóre rep goijjé Mog bagi ókkole, buijjó né, gór sára bari sára gorí félaiye, hókottú mahárum goijjé, dec sára gorí félaiye. Ín zulum no? Te zulum háiya koume zodi mukabela goré de hoilé ducmon loiyóre, ítararé tuáñra terrorist hoór, represent no goré en hoór. Toi ziín hoódde asé, íinor zoriya duniyaiye sáf gorí hoói faredde ki, tuáñra Rohingya koumoré yó boóut dór, tuáñralla ham gorír, ham gorír, ham gorír en hoiyóre, yar baade duniyaré yó boóut dór, folana Arkanor mazé ham gorédde, ítara Rohingya loi, Rohingya koum loi represent no goré en hoiyóre. Represent kiyá no goittó, keén no goré de? Ín bekkún Rohingya Arkanor mazé óiye de, Arkanot táke de, Arkanot dhoóñr óiye de, tarár egana guccí family member ókkolore Mog bagi adde military mari félaiye de, zulum goijjé de dhoilla bodhoilla. Toi ínor mukabalalla ítara, ínor mani ki no bodolalla te idiri. Hé? Te hodún háiye zulum hái baade híjrar dhoilla oinno mikká dai goi. Ziín morot fuain asé de asé, ítara tíyai idiri ducmon loiyóre. Buijjó niya? Te iín aññí hoóidde no bái enol, Ruáingga koume hoódde iín onoráre aññí buzái didde. Buijjó niya? Te añára boóut fusár goríba, fólana tara, fólana tararé represent no goré bóli hoór, hóraf manúic bóli hoór. Te tuáñra ki hoó? En hoiré onoráre ziín aññí hoóide asé, iín hoódde eriya. Étolla muúmikká boçó bekkúne.